Si Idol Lawrence muna. Ito lakay, manipod apo, iti ilitiban na. Mapukpukawen, ti 20 ket 2 aldaw. Grabe meten, agmakabulan meten. Ay kat aging gana ka digitoy nga gundaway. Madipay anabirukan. Sus, aywanan tayo digiti lulululula tayo. Ditali ka dati ni Idol Lawrence. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Maladingitan ngayon pakaamo ni Mr. June maulit itiban na Ilocos Norte ang mapugpugaw ti ulitig na itilasod ti 20 ket 2 nga aldaw kuna ni Mr. Maulit aday tuyan ti may katlo agundaway ang mapugpugaw ti ulitig na gaputa mapapati nga dapayan ti panagkabaw na segun ken kuana nga apaman anay blatter daytoy kadagiti kwerpo ti pulisya ditoy Ilocos Norte ket agpapan kadagitoy ket awampay ti panagtignay ti ipablatter da imbatad na nga ada dagiti nakakit-kita iti paset na iti solson ngam idi anapan da kinita ginggan Apayaw Road ket saan da pay anak kita ti ulitig na. Masarte istorya dagiti kakasinsin ko des mga nagigana na ti Sarat at ni Uncle Mister taga Banna marangay ti Dario Banna napan naggigan ni Tambunay Sarat at may pagkalati ko na kuting mga sa mga napugutan sir nga nagpanaw kasi si Uncle May senior citizen and medyo nakakabaw na siguro sir halang may katong inaramid na rin at sir pa hindi damdam mo nabirokan ka nakita din kita alam met laing hindi sa polindang hindi kilati nga gundaway sir kilati tiki ko nga kami nga mas pabirokanin. Mainaig iti daytoy ket kuna ni Mr. Maulit asil sa sagan na daan niya man ti resulta na iti panagbirok daytoy ulitig na si bibiyagman wenno saan no mampay kasta ket imbatad da ang mabalinda kontaken isuda wenno iti IFM Lawag no makitkita da ni Mr. Tenorio Salvador aka Bobot Salvador. Mainaig iti daytoy ket mangnamnama iti pamilya ang masarakan dan iti mabiit iti nadakamat alakay para iti IFM News. Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.